ses amis poètes, vous présente aujourd'hui son coup de cœur. Et Marilyn Mauge, née le 19 janvier 1967 à Lyon, a commencé à écrire à l'âge de 8 ans des petits poèmes sur les fleurs. Quitte Lyon à l'âge de 12 ans. Maintenant habite l'Isère. Elle est aide-soignante auprès des personnes âgées atteintes de la maladie d'Alzheimer. Marilyn est une romantique, une grande rêveuse et a beaucoup d'imagination. Les images lui parlent. Et voici maintenant. Me noyer en ce champ de violettes. Je ne résiste pas à relire encore et toujours ta dernière lettre qui est pour moi un vrai délice. Une magnifique symphonie de mots d'amour. En la lisant dans un tendre songe, je glisse. Nous revoilà dans la plus belle de nos journées. Un merveilleux rêve dans lequel je nous projette. Mes cheveux étaient soigneusement décorés de violettes. Et nous étions tous deux dans l'herbe couchés, à profiter pleinement de ce beau soleil brûlant. Dans ce cadre agréable, je me suis assoupie doucement. Bien détendue, comme endormie, mais pas tout à fait, l'œil en coin, je t'observais en secret. Te voir me détailler valait bien la peine de tricher. Je savourais de tes yeux posés sur moi le profil, mon regard bien caché derrière mon long cil, à me demander ce que tu allais encore inventer, pour agréablement me surprendre. Tu as commencé par me chatouiller dans l'échancrure de mon décolleté, et j'ai aimé cet instant doux et tendre. Puis tu as ouvert un à un mes boutons, et tu as posé tes lèvres si délicatement que j'en ai eu un délicieux picotement, mon adorable polisson. Ta tête a soudain plongé dans mon cou, le couvrant de tes brûlants baisers, et tu n'avais plus envie d'arrêter, de m'embrasser comme un fou. Tu respirais l'odeur de mes longs cheveux, les effluves en devenaient si forts, parfum de violette si présent et capiteux, qu'il s'imprègne dans tous nos pores. Enivre-toi encore de la saveur odorante de ma peau. Plonge une fois de plus dans le cœur de ta Juliette. Pénètre-toi davantage de cet arôme de violette. Laisse-toi envoûter par le charme de ces jolies fleurs, gage de notre amour et de notre bonheur. Deuxième lecture de poésie de Marilyn Mauge. Feuilles d'automne. Je ramasserai toutes ces feuilles traînant par terre, une à une, car pour moi elles ont chacune une signification personnelle particulière, une tendre réminiscence qui perdure, commune à toutes ces images qui s'accumulent au fil des jours, chargées de ces souvenirs qui ne peuvent s'effacer, tous ces merveilleux moments que je ne peux pas oublier, car ils sont désormais ma seule raison de vivre. Je m'en nourris, aujourd'hui, bien trop souvent. Quand mon état se languit d'une douce mélancolie, il m'aide à redevenir quelque peu euphorique. La feuille de ton incroyable sourire, ravageur, qui est plus beau que le soleil éclatant du matin, et qui me laissera encore et toujours divinement rêveur. La feuille de ton prodigieux regard, pétillant et coquin, qui donne cet air étrange, si charmant et impudique. Une autre de ta tendresse et douceur à mon égard. Je me surprends à être si fière lorsque je suis avec toi. Tu es délicieuse comme la liqueur du sirop d'érable, que je laisse couler sur tes belles formes généreuses. Une feuille pour rappeler l'odeur de cette peau cuivrée, sur laquelle mes doigts jouèrent une tendre mélodie, et celle de ce petit tiquet de toison, couleur charbon, où mes lèvres enfiévrées se déposèrent avec passion.
Une feuille pour ces inoubliables baisers torrides, que je déposai avec entrain sur tes lèvres humides, et que nous échangeâmes avec une fougue intrépide, que tu accueillis avec une adorable émotion timide, et dont je sens encore la ferveur ardeur sur ma bouche. Une feuille exaucant ce vœu que je fais matin et soir, de te retrouver encore une fois dans ma couche, pour que je puisse dissiper cette peur que tu as du noir. Une feuille pour la clarté de ce splendide crépuscule, qui viendra nous envelopper tout doucement, tel l'immense rideau d'un moment incrédule, qui nous recouvrira d'étoiles entièrement. Et j'ornerai ce magnifique grand voile de la sublime beauté de ton merveilleux minois, en te dessinant délicatement sur ma toile, belle, ainsi que mon cœur amoureux te voit, afin que tous mes langoureux désirs prennent vie. Une feuille sur laquelle j'aimerais écrire cette douce folie, pour la vivre jour et nuit avec insistance, l'un contre l'autre, les yeux dans les yeux, afin de voir resplendir ton regard merveilleux, jusqu'à la fin de mon existence. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.